Helo, shwmai, Steff yma o Cered-Menter Iaith Ceredigion a cherddorfa Iwcaleli Iwcadwli i ddangos i chi siwt i ware rhywbeth bach ar yr Iwcaleli. Felly os ys da chi Iwcaleli yn barod yn casglu dwst dan eich gwely neu lan yn yr atig, wel, gwasgwch pause am y tro i'r fideo yma a ewch i ffindo fe a tiwnwch e lan. Os nangos Iwcaleli da chi, wel, bydd ni'n mynd i fod yn canu can nes flaen, so felly gallwch chi helpu neu da hwnna. Ond, beth am fuddsoddi mewn Iwcaleli? Achos na'r peth gret am Iwcalelis, dyn nhw ddim yn ddrud iawn, right? Rhyw 35 pint gostodd hwn i fi o siop fach leol. Ond gewch chi rhywun bach teidi am pris tebyg yna, right? Pidwch mynd am y rei chepa, ond 35, 40, rhywbeth fel yna, gewch chi'n bach neis. Digon da. Right, okay, so gallwch chi hyd o wasgu pause yr fideo yma, mynd i brynu yn yr away os chi'n moyn. Ond werth trial cyn prynu os chi'n gallu. Reit, so, yr Iwcaleli. Fel arfer, ni wastad yn gweud fel tiwtoriad Iwcaleli, taw'r 3 cod rwydda yw C, F a G. Ond sa'n siŵr os ydy hwnna'n wir agor, achos fi wedi siarad gyda rai o aelodau Iwcadwli, a maen nhw'n gweud taw A, D ac E saith. Maen nhw'n gweld rwydda. So E, D, E7. A chi mo beth, right? Fi'n mynd i arbrofi yn y sesiwn bach ma, achos fi'n meddwl, right, os ych chi yn gallu ware C, F a G yn barod, wel, falle bod y wers ma yn mynd i fod bach yn ddiflas i chi. A hefyd, os ych chi ddim yn gallu ware Ukelele o blaro, wel, chi ffili ware C, F a G, chi ffili ware E, D a E. So, wel, gawn ni drial y theori bach ma mas. Elli, well fi ddangos ble mae'r cods ma, fe? Y cod cyntaf yw'r A, neu'r E. E major. Okay, mae'r bus cyntaf mynd fan hyn, ar y ffret cyntaf ail dant lawr. So, bus cyntaf mynd fan hyn. A bydd yr ail fus yn mynd lan ar y top fan hyn, ar yr ail ffret ar tant top. Okay, so lan fan hyn. A gyda'i gilydd, ni'n mynd i fod yn strymo y 4. A dylech gael sŵn bach fel yna. So mae'n A fyna. Cod nesaf ni moyn yw D. Nawr, D siwr o fod yw'r cod caleta o'r codiau yma heddi nawr. Ond, dwi ddim mor ddrwg yna. Okay, so mae da ni A. A wedyn ni, beth chi moyn wneud yw gallu llithro'r bus cynta yna draw. Fel bod e'n jyst yn tyco mewn ar tant bach ma, sef yr ail dant lawr ar yr ail ffret. A cadw'r ail fus ble oedd ar gyfer A. Okay, so mae A. A wedyn ni hanner ffordd i D nawr. So A, D. Ond ni'n cwblhau'r cod D. Mae eisiau ni gael y trydydd bus mas. A bydd hwn yn tyco mewn o dan ble mae'r bus cynta ar y trydydd tant lawr. Okay, so hwnna ni A D. Okay, so D, bydd ni'r ail fus ma ar y tant top, ar yr ail ffret. Wedyn ni'r bus cynta yn mynd wedyn ni o dan hwnna, eto ar yr ail ffret. A wedyn wedyn ni'r trydydd bus yn tyco mewn o dan y bus cynta, eto ar yr ail ffret. A gyda'i gilydd, chi'n cael sŵn bach fel D. Pa gan sy'n dod o'ch meddwl os chi'n clywed y cod na? More than a feeling gan Boston falle. So, ond anyway, D. Okay, so na ni A D. Eitha agos i'w gilydd. A fi'n credu o'r naffa mae pobl yn gweld waren A fwyaf yn haws na ware C. F a G. Okay, so ni A D. Ond mae eisiau un cod bach to, a hwn yw'r E saith. A dyw'r cod ma ddim yn bell iawn o'r lleill, chwaith. Okay, so beth yn ni'n ei fod yn neud? Mae dan ni'r bus cynta yn mynd
yn y cornel top yma, sef ffret cynta, tant cynta. Mae'r ail fis yn mynd i fynd ar yr ail dant ar yr ail ffret, fan hyn. A mae'r trydydd fis yn mynd i fynd lawr ar y tant fwy o gwaelod ar pedwerydd tant lawr. Pedwerydd tant lawr ar yr ail ffret. So yna ni E7. Da ni A, D, G7. A, D, E7, A, D, a G7. A, 2, 3, 4, D, 2, 3, 4, E7. 2, 3, 4. So na'r 3 cod bydd angen yn eich heddi. Nawr, byddwn ni'n awgrymu i chi, cyn mynd ymhellach, jyst i falle gwasgu saib ar, cael saib bach ar hyn o bryd, gwasgu pause, a wedyn ni, jyst ymarfer mynd o un cod i'r llall, cyn bod ni fynd mewn i'r gan. So, A, D, E7, D, A. E7. So just jymblwch y cods lan. Chwod, gwedwch wrth eich gŵr, gwraig, plentyn, dyn drws nesa. Os oes da chi parrot hyd yn oed, gwedwch wrthyn nhw i alw'r cods mas i chi mewn ffordd gwahanol bob tro. A bydd yn ffordd bach lyflu o ymarfer. Ond os ydych chi'n barod i fynd mlaen a trial y gan heddi, sef elen o elen, hyn ffefryn yn dweud nawr, elen o elen, wel wedyn ni'n mynd i allu defnyddio'r 3 cod yma, a wedyn ni rhoi nhw mewn i ryw fath o gyd-destun, a cael can fydd yn gweddi'r dim ar gyfer falle rhyw barbecue diwedd haf. Reit, elen o elen. Mae'n dechrau'r cod A. Elen o elen, tyrd yn ôl, paid a bod mor ffôl am D. Gadael i ar A, ôl. Elen o elen, tyrd yn ôl. E7. Elen rwy'n dy garu a di. Wedyn ni, mae dan ni'r penillion, wrth gwrs. Mi a gwrddais i di draw i'r bryn, lle mae'r A merched glanaf yn yr E7 sir, ond i A elen A7. A7. Mae yna bedwerydd cod, os chi moyn. Sy'n rhaid i chi wario hwn, ond mae mor rwydd sy'n bydd mae'n rwyddach ni o'r cods arall. Achos, ble oedd da chi A, reit? Sef bus cynta mewn fan hyn a'r ail fus fan hyn. Na gyd chi'n goffo wneud i wario A7, y tynnu'r ail fus o'na, a cadw'r bus cynta ble oedd e. Ond i mi elen fwyn yw'r orau o lle gyd, mi gaf eich harri cyn bo hir. So am y wers fach mae heddi, fi'n credu na i jyst canolbwyntio ar kit gan pennill 1 a 2. Ond wrth gwrs, mae canodd o benillion i'r gan na, ond fi'n credu byddwn ni ma trwy'r dydd erbyn ni. Ond, ewch amdani, mae da chi fe ar y copi, ond ar gyfer y fideo, jyst mynd i wneud y kit gan pennill 1 a pennill 2. Reit e. Nawr, os ydych chi'n aelod Iwcadwli, bydd chi'n gwybod bod fi'n fwy mawr am bach o swing. Os yn angos bach o swing yn y gan, dwi ddim digon da Iwcadwli. A mae'n rhywun peth yn wir am yr wers Ukelele rithiol yma. Mae da fi tamborin, fan hyn, a fi credu newn ni trio rhoi run-through bach i'r gan. Ond cyn rhoi run-through bach i'r gan llawn swing, fi'n mynd i ddangos i chi tyn bach o strymio, achos mae'n iawn gallu, mae llaw chwith yn gwybod beth i wneud, wrth gwrs, ond os nag yw'r llaw dde yn gwybod beth i wneud, wel,
mond hanner y parti chi'n mynd i gael. Parti Iwcadwli. So mae fel lan lawr, ond ni'n cael yr acenni ar y 2 a'r 4, okay? So mae da ni strym bach yn fwy caled ar y 2 a'r 4, jyst i roi bach o deimlad i'r gan, okay? 1, 2, 3, 4, lawr lan, up, down, up, down, up, down, up, down. Reit, so fi'n barod. Dwi'n meddwl mae'r band yn setol am. Mae da ni'r tamborin, mae da ni'r Ukelele, be gwell eisiau. Nawr, os ych chi ddim yn gwybod sut i wario, os ys da chi rhywun arall yn y cefndir heb Ukelele yn meddwl, beth ti'n ei fyna nawr, wasi'n watchan y fideo bach ma, wel, mae eisiau chi dynnu nhw mewn a cael nhw i helpu canu. Okay? So, copies o'ch blaen chi. Llisiau mowr. A ewn ni amdani, okay? So, 1, 2, 3, 4. Okay. Elen, o Elen, til dy nôl. Paid am bod mor ffwl am gadael I ar ôl. Elen, o Elen, o Elen. So, Elen o Elen, hogell am dy gau, wedi wneud mewn 15 munud, 25 awr o Iwcaleli, a ni wedi gallu
cael jam, fi wedi codi'n wysi, fi'n credu fi'n mynd i fy mas am run tra wedi dal yn ffein. Mynd am run, fi'n gweud celwydd nawr, sa'i beth yn mynd am run, fi jyst yn mynd i gael cynno. Ond os ych chi'n ffansi mynd am run, gyda'ch Iwcaleli chi, beth amdani, ewch amdani. So na, gweithio chi wedi joio. Os ych chi wedi cael hwyl anu, bydd sesiynau ar-lein Iwcadwli yn ail ddechrau WAP, felly cysylltwch a fi yn Cered trwy fynd ar Facebook, neu unrhyw Cymraeg chymdeithasol, neu e-bostiwch cered@ceredigion.gov.uk a gewch chi'r manylion fyna. Byddai'n gret cael aelodau newydd o ddyffryneiron neu y ble bynnag. Os chi wedi mwynhau dysgu a dy ac e-saith, mae miloedd o ganeuon eraill yn a dy ac e-saith yn y Gymraeg, Saesneg a pa bynnag iaith Ewropeaidd neu ryngwladol arall chi'n ffansi. Ond am y tro, well i fi weid, da bo!